Ndakulandirani guys pa channel chimenechi. 2025 guys sizoona kuti munthu zipeza kuti kugula data bundle ya mwezi komano data bundle sikutha mwezi ayi. Ndiye ndifuna ndikuoneseni kuti mungadzindikire bwanji kuti network imugwisa ntchito ikukuberani. Munthu umatakhala ndi budget kuti ndikugula data bundle iyi mwina 2GB koma ndifuna ithe masiku 30, ithe 30 days. Muziwa ndawo amene zikuvutira masiku ano. Ndiye data bundle ya sikutha mwezi. Kodi chimachitika ndi chani? Mwina mutha kuti network tigwisa ntchito imatibera ngati imachitika ndi chani. So ndifuna ndikuoneseni satane ingokhala ni pompo, sipangani subscribe, komanso pangani like, tipangani follow Facebook, komanso TikTok. Chifukwa zimatha kuchitika kunena kuti munthu ukugula mayunisi kusiya mfoni kuti mawa ndizagulire airtime kama ndizamwimbire munthu mawa. Mayunisi aja apita. Kodi chimachitika ndi chani? Munthu ukugula data bundle 5GB kuti 5GB kuti imene ndikufuna ndigwise ntchito masiku amenewa komano boom peza kuti data bundle ija yatha masiku amene ajawa sanafike. Kodi chimachitika ndi chani? Mwina ndikutheka kuti network imene tikugwisa ntchito imatibera. Ndiye ngati imatibera kodi mungadzindikire bwanji kuti mukuberedwa? Ndifuna ndikuoneseni ndani satane wazimenezi. So ingopangani comment, ngati mwini chilankhulo chino sipangani comment mu section, comment section, komanso tipangeni subscribe, komanso pangani follow, pangani so like. So tiyentonesane no mene mungazindikire kuti network imegwisa ntchito ikukuberani data kapena palivuto lake limene likuchitika. Komanso ngati simunaone video imene tinatulutsa posa chedu apa, mutha ukayionera imene simafotokozaso zambiri. So mutha ngobwera mbuyo ndikayionera video imene imene tinafotokoza zambiri. So let's go. Okay, so pano kuti muziwe mmene data yanu ikuyendera, mupita ku settings, mobile services, kumeneko mukapezano meneno data yanu ikuyendera, meneno application amene ali mu phone mwana kugwisira ntchito. Mobile services, mukasisa musi umo mutha kuona ma application ameneno agwisa ntchito kuchuluka kwa data yako. Komanso mukasisa musi mutha kuona hapo alemba kuti reset statistic iyo ndi kuti data ma application phone yanuyo mene imawerengesera. Ndiye kuti mutha kuona no kuti ngati mwagula ni GB data yanuyo phone yanu imawerengesera kuti application iyi yatenga data ichuluka mwakuti, application yatenga data imuchuluka mwakuti. Ndiye mukapanga reset pa statistic, ndiye kuti ngati mwagula 5GB muyamba kuwerengesera pamene popo. Choyambirira pangani reset kaye. Pwene mukamagula data yanu ija choyambirira pangani reset pamene alemba kuti reset statistic. Mukapanga pamenepo ndiye kuti data ija ngati yatha musadziwika bwino, mubwera mutunda muzichita kuyamba kuona kuti chachitika ndi chani. Tsopano mutha kuona ngati Facebook ndiye kuti muona mmene agwisira ntchito data service, system service muonanso mmene agwisira ntchito data. Ndiye kuti muyamba kuwerengesa pachimozi. Zimenezi muzikupangisani kuti mudziwe kuti data munagula 5GB koma kuona kuti data imene mukugwirisa ntchitoyo sikukwana ngakhale 5GB. So magula 5GB koma phone yanu ikuza ndi magwirisa ntchito 2GB. Ndiye mukasisa kuona ma application amene magwirisa ntchito, kuona ma application onse, kuona kuti ma application ngamene akutenga data yake ndiyo chepa kwambiri, data bundle imene akutenga agwirisa ntchito ndiyo chepa kwambiri, ndipo sikugwirizana ndi data imene munagula. Munthu agula 5GB koma phone ikunena kuti data imene agwirisa ntchito sikukwana 5GB. Ndiye kuti pamenepo mutha kuzindikira kuti china chake sichili bwino. Chifukwa ma application onse akunena kuti data tagwisa ntchito ndiyo chepa kwambiri. Komano data imene ndinagula ineyo data bundle ni network imene magwisa ntchito, data ndinagulayo ndiyo chepa kwambiri. Ndiye kuti mutha kuziwa kuti china chake sichili bwino, kapena ayi mwina data anagulisa niyo sakwana, kapena chipo china chake chachitika. Ndiye kuti muziwa kuchokera pamenepo, chifukwa phone yanu ikhakuti apanga record china chilichonse mmene data yanu yayendera. Ndi chimodzimodzi kuti wapita kunsika unayi ndi 1000
umatha kuona kuti 200 ndagula ichi, 300 ndagula ichi, 400 ndagula ichi, ndiye kuti 1000 ija yatherapa. Ndi chimozimozinso phone iyo ngati mwagula 5GB ndiye kuti ikufotokoza 5GB ja kumene yalowera, ndiye kuti kunena TikTok kwapita ma data motene, yapita motene, uku ku Facebook kwapita data bundle yotene, uku ku YouTube kwapita data bundle yotene, ku system service kwapita data bundle yotene, kuiwerengesa yonse pamodzi ikuoneka kuti data iyi ndiyo chuluka motene, si kukwana ndi data bundle imene munagula. Ndiye kuti zimenezo zikusonyeza kuti data bundle imene wagulisidwayo ndiyosakwanira ndipo sizikugwirizanaso olo pang'ono ayi, zomweno zingakupangiseni kuzindikira kuti data bundle yanu ndiye kuti munagulisidwa yosakwana kapenapo mukuberedwa. Zikomo kwambiri. Chimozimozinso ngati mukugwirisa ntchito Android, imapangaso record fana ngasiba timapanga mwina pa iPhone na tawali timagwisa TV and Android ni chimozimozi. Ndiye kuti mupitaso ku settings, mukatera mupita ku network, then ifayate umumu tipita ku data usage, ndiye kuti pita pa wifi, fatu kugwisa ntchito wifi, ndiye mutakuona menepo wifi almost 49 almost 50 usage imene yagwirisa ntchito masiku amenewa. Ndiye mutakuona kuti kupanga recording ndiye kuti zinthu zimene zatenga data kwambiri, ndiye kuti ndi VPN komanso Facebook, TikTok komanso WhatsApp, amene mutakuona mpaka kufika 16GB, 10GB, 9.07GB, 4.55GB. Google Play Store na yeso watenga maujena ndi bwera hapo usatira wake YouTube. Yes, ndikuti utakuwerengesa, utakuziwa mungaena ni ma megabytes. So zikomo kwambiri chifukwa chionera video imeneyi. Yes, support yanu ndiyofunika kwambiri. So support yanu ndiyofunika kwambiri. Tipange like, subscribe.